Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Idrus Muhammad Ali kontak baru ya kan, asik. Oke, di sini gue mau membahas sebuah konspirasi ya kan. Ada salah satu video. Jadi ini video lama ya kan, video tentang sebuah rekaman di sini kan. Kalau lu tahu judulnya itu Loco Holofonia bahasa Spanyol. Jadi tuh kalau lu yang belum tahu, Loco Holofonia itu adalah sebuah sedikit cerita. Jadi gini. Jadi Loco Holofonia itu adalah sebuah cerita di mana sebuah rekaman di mana menceritakan tentang kejadian nyata di dalam sebuah rumah sakit jiwa di daerah Spanyol. Jadi nggak sengaja direkam oleh salah seseorang lah ya kan, bisa dibilang. Dan disitu terekam beberapa kejadian yang sekiranya ya kalau lu mendengarkan sih sedikit kayak serem sih kalau gue bilang sih ya. Jadi disitu tuh menceritakan tentang kejadian-kejadian yang ada di saat malam, khususnya malam ya, atau kejadian-kejadian yang ada di rumah sakit jiwa tersebut. Konon katanya rumah sakit tersebut banyak pasien-pasien yang ya gitulah ya kan. Buat lu yang kepo gimana rekamannya, gimana videonya, jangan lupa di like, komen, sama di subscribe ya kan. Oke, itu penting bosku. Oke, langsung aja lu bisa cari di Google Loco Holofonia. Cuman gue saranin buat kalian dengerinnya itu kalau bisa pakai headset gitu, terus sambil merem. Karena apa? Biar lebih menghayati, biar lebih suasana itu lebih gimana gitu ya kan. Karena berhubung HP gue udah terhubung sama sound, jadi coba kita dengarkan. Oke, di situ gue bakal nemenin kalian ya. Jangan takut, pokoknya dengerin aja gimananya. Oke, kita langsung suaranya. Jadi katanya rekaman ini rekaman lama ya kan. Udah lama banget di rumah sakit jiwa daerah Spanyol kalau nggak salah. Ini rekaman asli. Gue saranin buat kalian dengerin tuh pakai headset sama pejamkan mata kalian. Wah.
Ven. Ven. Oye. Oye. Despiértate. Ven. Ven. ¿Dónde estás? Loco. Jadi dia model cuma rekaman ya, bukan video ya. Rekaman aja begini. ¡No vengas! ¡No vengas! ¡No vengas! No, no, ya, no, por favor, no. Kayak psikopat deh. Suara Oye, oye, ¿qué te pasa? Despierta. ¿Estás bien? ¿Estás bien? Despiértate. Despiértate. ¿Estás bien? Ven, despierta. Oke, itu dia suara rekamannya. Gimana? Asik gak? Alik ya kan, anjir. Kalau lo dengerin pakai headset pasti asli parah. Jadi katanya ini rekaman asli, ya kan, sekedar menjelaskan lagi ini adalah suara rekaman asli yang ada di rumah sakit jiwa di Spanyol, dan konon katanya orang-orang atau pasien di sana itu ya gitulah, yang psikopat gitulah, ya kan. Jadi itu adalah rekaman asli. Oke, sekian video dari gua, kurang lebihnya mohon maaf apabila ada salah-salah kata dan perbuatan. Jangan lupa di like, komen, sama di subscribe. Oke bos, see you, bye bye.